Marbisuk ma ho amang di ngolum, hata ni Tuhanta do na mandok, na so mangula-ulaon unang ma ibana mangan. Ndang alani hapistaran sipata mambaen jolma taruli jala tarpasu-pasu. Umpama ni halak Batak mandok, maminjam sangap sian gompul, mangido gogo sian raja, maminjam tongam sian babiat, mangido timbangan sian raja, mangido parbinotoan sian guru, mangido panjaean sian ama. Boi do ho mamora alani saluhut, alai ingot ma, ndang toropan halak tarbarita alani hamoraonna, alai alani timbo ni singkolana do. Sarihon ma angka ianakkonmi, nunut do si raja ni ompuna, di na marguru nang di na mangula. Molo ninunutan, sai dapot do na tinujuna. Songon i nang hapistaran siboanon tu huta. Molo dihaburjuhon hamu, adong ma labamuna lehonon ni Debata manang pasu-pasu, simbur laho magodang, lambat laho matua. Horas bangso Batak.